Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma a'inni ala tilawati kitabik wa kathrati dzikrik. Allahumma a'inni ala tilawati kitabik wa kathrati dzikrik. Allahumma a'inni ala tilawati kitabik wa kathrati dzikrik. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Allahumma ablik ruha sayyidina Muhammadin minni tahiyatan wa salama. Kita mulailah ya. Jadi sebelum kita membaca kitab Sifat 20 yang dikarang oleh Al-Habib Utsman Badawi, kita membaca Astaghfirullahaladzim dengan niatan kita, mudahan kita diampuni segala dosa, dosa kita yang terdahulu, dosa kita yang terkemudian, dan juga mudah-mudahan dosa orang tua kita diampuni, dan mudah-mudahan juga dosa keluarga kita, anak bini kita berataan, keluarga kita seberataan, dan juga dosa jiran tetangga kita, dan juga dosa seluruh muslimin wal muslimat. Mudahan Allah Ta'ala ampuni yang terdahulu ataupun yang terkemudian. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dengan niatan kita, mudahan seberatannya kita selamat dunia wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna wa bi salafina salih wa ila hadratin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه hukum adi, artinya yaitu menetapkan suatu barang bagi suatu barang, atau menafikan atau mentiadakan suatu barang pada suatu barang dengan sebab, dengan lantaran berulang-ulang beserta sah bersalahan daripada keduanya. Dan juga semua itu yang di atas tadi, yang menafikan atau menetapkan itu tiada sama sekali memberi bekas daripada salah suatu daripada yang lainnya. Nah itulah ya. Nah ini sedikit kita malam membahas tentang hukum adi, yaitu hukum yang kita pelajari yang ada di dalam kitab Sifat 20. Di antaranya juga kita diwajibkan tahu dengan hukum adi ini, karena sebelumnya kita sudah disuruh mengetahui hukum syar'i, sebelumnya lagi kita disuruh tahu hukum akli. Ya 3 buting hukum sebelum kita mengetahui sifat 20-nya Allah Ta'ala yang wajib. Nah itu sebelum kita mengetahui sifat 20. Jadi ujar ulama-ulama terdahulu bahwa seandainya orang amun inya tahu sudah, inya paham sudah, hukum akli paham, hukum syar'i paham, dan hukum adi pun juga paham, insyaallah memaham sifat 20 tu nyaman, aman sudahnya memahamnya itu, insyaallah ujar guru bahari kayak itu. Nah jadi kita ulang-ulang hukum adi ini kada apa-apa, atau hukum syar'i pun kita ulang-ulang itu kada jadi masalah. Yang semalam sudah dikisah bahwa hukum syar'i yaitu arti pemerintahan Allah, yaitu artinya suruhan Allah dengan perbuatan mukallaf yang memperbuatnya kita. Jaka bahasa kitanya semalam dikisah itu kayak itu kalau lah ya. Jadi hukum syar'i sebagai contoh Allah Ta'ala menyuruh kita sembahyang. Nah jadi nang sembahyang itu kita bukan Allah nang sembahyang. Seandainya contoh ulang hukum syar'i yang lain yaitu puasa. Nah yang puasa itu siapa? Kita. Nang menyuruh bang ada puasa. Katanya yaitu Allah nang menyuruh itu. Nah sebagaimana lagi contoh berbuat baik. Nah kita nang berbuat baik. Jaka contoh nang kayak itulah ya. Nah itu semalam dikisah bahwa itu hukum syar'i. Nah sekarang dikisah hukum adi. Hukum adi yang banyak dikatakan oleh ulama boleh dikatakan itu hukum adat. Nah itulah ya hukum adat. Hukum adat yang contohnya kebiasaan kita, umpama kita makan. Kita makan mesti dalam pikiran kita tuh hendak kenyang. Nah karena kita makan kita dihasilkan kenyang. Nah itu sebagai contoh hukum adinya di situ kena. Nah imbah itu pulang seandainya kita kada sing makanan, biasanya hukum adi munnya kada sing makan berarti kada kenyang. Nah itu telah contohnya. Nah itu berataan dingaranakan, dinyatakan bahwa itu hukum adi. Nah itulah ya hukum adi. Hukum adi tak? Kenapa jadi bisa berjalan? Karena ada batis. Kenapa jadi bisa mengambil? Karena ada tangan. Kenapa jadi bisa ke majelis ta'lim? Karena ada hati. Nah jangan bahasa kitanya kayak itu. Karena ada kehendak turun di majelis ta'lim. Nah di antaranya kayak itu yang kalabian. Hanya biar hati, biar batis ada, biar tangan ada, biar telinga ada, biar mata ada, biar pikiran ada. Tapi pun hatinya kada terbuka, hendak turun ke majelis ta'lim kada kawa. Ya kalau lah ya. Jadi orang jua. Jadi Allah Ta'ala jua yang memberi petunjuk bagi orang yang hadir di majelis ilmu. Itulah salah satu juga bersyukuran. Salah satu yang kita wajib bersyukur namun kita kawat turun di majelis ta'lim. Kesyukuran luar biasa di kita. Dikarenakan majelis ta'lim ini itu rahmat diturunkan di situ. Nang ribuan rahmat ada nang madahkan kada hingga rahmat nang diturunkan di majelis ilmu itu. Jadi seandainya umpama kita tuh bisa hadir di dalam majelis ilmu, kita syukur benar-benar kita di waktu yang kita duduk di majelis ta'lim ini bersyukur luar biasa. Dikarenakan Allah Ta'ala dan yang memberi hidayah kita
Itu contohnya nang itu. Amun sudah Allah Ta'ala nang memberi hidayah, berarti Allah mengkehendaki kita tuh bagus akhirnya dah, bagus kainanya dah. Nah itu syukurnya kita ya, kalau amun sidin mahal mengkehendaki baik, berarti kita digolong juga orang nang baik-baik kan kita. Nah amun seandainya digolong orang nang baik-baik, berarti pacang nyaman, bakal nyaman si kitanya. Nah itu syukurnya kita. Nah mudah-mudahan kita terus-terusan duduk hadir di majelis ilmu. Mudah-mudahan baca dalam hadis apa, huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaah. Orang nang hadir di majelis ilmu, orang nang hadir di majelisnya orang nang alim itu lebih afdal. Itu orang pahalanya lebih besar dari sembahyang 1000 rakaat sunnah. Kan bagusnya kita mun seandainya juga jadi guru menggawi 1000 rakaat itu kan bisa kada tegawi 100 kin bisa kada tegawi juga pun jasidin. Atau jasidin umpamanya kita pagi beribadat sampai waktu zuhur sembahyang, kada makan beribadat pulang sampai waktu asar makan, atau kada sing makanan beribadat pulang sampai waktu maghrib sampai waktu isya, pokoknya nonstop beribadah aja. Lawan du hadir di majelis ilmu ujar sini nabi ibadat nang sunnah itu lebih abdul nang hadir di majelis ilmu tadi. Ganal juga ganjaran nang hadir di majelis tadi daripada nang sembahyang sorangan tuh. Nah itu tak biar. Makanya luar biasa orang hadir atau orang nang diberi Tuhan petunjuk, orang nang diberi hati itu, orang nang diberi Tuhan maghfirah. Itu syukur alhamdulillahnya kau bisa hadir di majelis ilmu itu. Jadi kada gampang-gampang. Jadi disyukuri luar biasa kau hadir di majelis ilmu. Walau garing ga, walau apapun ga, ya kalana biar dikawa-kawa akan ya. Dibisa-bisa akan ya lah ya. Kita biasa sudah insyaallah kita nanggaran contoh kita menggawi dunia ini hakun aja kita bapanas, hakun aja kita berhujan, masa kita menggawi akhirat kada hakun berhujan bapanas kan kita. Nang sebagai contoh dahulu kita berusaha banting tulang, nang kita banting kan kadanya tulang orang, tulang kita juga nang kita banting ya kan bahasa contohnya kayak itu. Nah kada bakanal siang, kada bakanal malam, nyaka waktu ini ditongkati itu matahari kan saking kada hendak turun matahari dah itu nang kita baharian itu kan kita itu nabi nyakawa. Jangan bermalaman tuh kan bahasanya hendak mencari dunia ini. Nah, ada ini kisah gasan kekekal, kisah gasan kenyamanan nang abadinya di akhirat. Masih kita kada kayak itu juga pernah. Nya kada gasan orang, kisah-kisah nang kayak ini kada gasan kita. Man amila sholihan fa alaiha. Orang nang menggawe amal saleh gasan inya juga kada gasan orang. Man amila sholihan fali nafsihi, siapa nang menggawi amal nang soleh geseninya. Aman sa'a fa alaiha, mun seandainya yang gawi kesalahan gasan orang, geseninya juga. Nah itu. Nah mudah-mudahan kita seberatan diberi hati terus, diberi petunjuk terus, diberi Allah Ta'ala nang baik-baik, hati nang bagus, nang ketujuh nang menggawi nang baik-baik juga mudah-mudahan mudah-mudahan. Habis. Maka terbahagi hukum adi atas 4 perkara tersebut di bawah ini. Itulah biar. Nang pertama, nang dikatakan itu hukum adat atau hukum adi, pertambatan atau hubungan keadaan, hubungan barang nang ada dengan keadaan, dengan sebab adanya itu barang yang lainnya. Sebagai contohnya kenyang dikarena inya keadaan makan. Nah itulah yang. Jadi kenyang itu ada dikarenakan adanya makan. Itu nang pertama hukum adi nang dikesah. Boleh jadi juga kita contoh kenapa jadi ampi haus. Kenapa jadi kada lagi minta minum dikarenakan sudah ampi haus bang, dikarenakan sudah minum bang kan gitulah ya. Nah itulah hukum adi. Itu hukum adat contohnya nang kayak itu. Nah hukum adat lah. Nah cuman tahu sudah kita jumlahnya hukum adat itu sudah tahu ya, kalau semuanya itu tiada memberi bekas oleh salah satu dari keduanya.
Berarti apa? Berarti di dalam situ bukan hukum adi ini nang menjadikan sebab, bukan hukum adi ini nang menjadikan kita kenyang. Sebagai contohnya kenyang kan gitulah ya. Jadi pintar-pintar kita wajar guru memaham di situ, pintar-pintar kita memikirkan di situ ya kalau lah. Ya. Kata bapak, nih contohnya macam-macam kena. Sakit gigi umpama contoh ya. Ulat diseko jadi dalam gigi itu boleh jadi ulat ya kalau ya. Tapi biasa pang sudah ulat lah ya dikarenakan kayak itu pang sudah. Dia apa ada lagi gitu di rongsen orang ada lah ya. Kada dapang di rongsen lagi gigi leh. Nah itu ya kayak impama sakit gigi nih. Tapi boleh juga biar ulatnya kan ada nyana sakit gigi juga ya kan kita. Nah cuman itu pang sakit gigi jadi ada dikarenakan ada tuh keadaan apakah ya lah keadaannya bisa jadinya kada sakit gigi kah. Nah jangan baca contohnya kayak itu tak itu lah ya. Itu yang pertama. Yang kedua, hubungan keadaan suatu barang, hubungan ketiadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang. Seumpama contohnya ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan. Nah, itu namanya. Jadi kada kenyang pun kada makan. Karena kada adalah ya, karena kada ada. Nah itu hukum adi adalah ya, hukum adi. Jadi yang pertama tadi dikarenakan ada barangnya di imbah itu ada juga hasilnya, itu juga contohnya kayak itu lah ya. Nah yang kedua tadi kada ada barangnya, kada ada juga hasilnya, itu yang kedua. Nah contohnya itu kada kenyang karena kada makan. Nah itu yang kedua. Yang ketiga boleh mas ya. Yang ketiga kan paham aja tuh insyaallah sudah lah. Yang ketiga, perhubungan atau pertambatan keadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang. Seumpama perhubungan keadaan dingin, seumpama adanya dingin. Dingin tuh ada jadi karena apalah? Jadi karena angin ada, gitu. Nah kenapa jadi dingin kitanya? Karena kada pakai baju. Nah kayak itu jikin lah. Karena kita kada memakai baju. Nah tadi di atas tuh ada kalau lah. Jadi angin itu dikarena ada. Nah kenapa jadi kita dingin? Dikarena kada pakai baju. Gitu lah. Ya. Kada pakai baju ham. Nah itulah hukum-hukum adi itu kayak itu sebagai contohnya kayak itu. Itu yang ketiga lah. Yang ketiga ada tapi dihasilkannya kada ada. Itu yang ketiga. Yang keempat pulang pertambahan ketiadaan suatu barang. Perhubungan ketiadaan suatu barang dengan mengadakan hasil daripada barang itu. Nah kata jikin bahasanya nyaman dipahami ya Allah. Seumpama hangus, itulah biar hangus saja kah? Hangus kah? Ingus kah ya nugusnya? Mau ingus kemana bukahnya kita membacanya itulah. Pilak lah. Ketiadaan angus dikarena air yang menyiram ke situ. Nah itu juga bahasa contohnya kayak itu ya. Kalau jadi kadang mau hangus mau disiram lawan banyu atau kan gitu lah. Jua adanya, tapi ada pang api dulu lah. Api itu ada dulu. Nah tuntung ada, kita siram pakai banyu hilang sudah hangusnya. Nah sebagai contohnya kayak itu. Habis. Ini pahaman aja pin insyaallah hukum adini ya Allah. Jadi lah dilakalakas saja. Lakalakas saja insyaallah. Jadi lakas paham Allah taala ya kalau lah bukan gini insyaallah paham benar Allah taala insyaallah. Insyaallah alam ini tuh insyaallah paham luar biasa. Alam hukum adilah. Ini halam masuk hukum adi. Alam dunia masuk hukum adi. Yang nyata di mata kita berada yang kita lihat sekarang lah ya. Alam dunia ini hukum adi. Sebagai contoh matahari, sebagai contoh laut, sebagai contoh nang bulan, sebagai apapun apa nang ada di alam semesta ini semuanya hukum adi. Semuanya hukum adi. Nang kita lihat, nang kita pandang, nang kita dengar, nang kita rasa, zahir beradan tu hukum adi. Nah tinggal hatinya kita aja lagi condongnya ke hukum adi kah? Atau condongnya ke nang mula hukum adi ini kah? Kan kita tinggalnya nang kita. Nah, mata kita melihat hukum adi, hati kita jangan melihat hukum adi. Leh ya. Insyaallah bukan pahaman aja tah insyaallah.
Bermula jika telah sudah paham. Lah, ya. Insyaallah paham, insyaallah. Diketahui itu paham sudah ya, insyaallah. Arti wajib syar'i itulah ya. Dan wajib akli, bahwa keduanya berlainan makna, berbeda cara itulah ya. Maka apabila dikata wajib atas mukallaf menggawinya, maksudnya itulah wajib syar'i. Jelaslah ya. Kenapa jadi kita disuruh wajib sembahyang? Kenapa jadi kita disuruh wajib berpuasa? Itu ngarannya wajib syar'i. Kenapa jadi kayak itu? Dikarenakan gawian itu untuk kita, bukan untuk orang. Jelas saja lah ya, kayak itu. Jelas. Nang nyuruh siapa? Allah Ta'ala nang menyuruh. Kadanya ulun bang lah. Kadanya Rasul bang Allah nang menyuruh. Rasul itu baliknya. Rasul itu wadah penyampaiannya. Adapun nang menyuruhnya Allah. Ada kita ya, kalau ada kita ada. Sama ulun sekarang nih kan mau nyuarakannya aja jua. Ulun ini menyampaikan aja jua panang danang daripada Allah Ta'ala. Nah tinggal kitanya aja lagi Pak Asian lawan ulun kah, Pak Asian lawan Allah Ta'ala kan gitu ya. Namun seandainya ada orang memandang oh ini Allah Ta'ala nang memadahinya, insya Allah yakin insya Allah kada digawinya lagi nang kada-kada insya Allah. Tapi kalau seandainya masih memandang si orang si bungol ini nang menasihatnya itu bisa kada sampai lagi ya, itu bisa nang kada tegawi lagi nang disuruh. Nah itu Jepang lagi lah. Mudah-mudahan kita bisa melihat nang wujud-wujudan dah. Pajar Allahu nurus samawati wal ard. Allahu 'allamas samawati wal ard. Allah nang menerangi langit dan bumi. Allah nang memberi ilmu. Allah nang menciptakan langit dan bumi dan serta gawi-gawiannya berata anda. Jadi munnya Allah nang memberi gawiannya, Allah nang mengilmui berataan itu, Allah nang menerangi seberataan itu, kitanya ada lagi lah, kan ada sama sekali. Kita kan ada sama sekali ilmu apa segala di kita kan ada Allah Ta'ala ampunnya berataan. Nah mudah-mudahan itu kuat di hati kita seberataan leh. Mudah-mudahan hati kita berataan tuh ingatnya nang kakak itu aja kadang nang lain tuh yang kita ingatakan. Apa di Quran ya pulang wa ma utitum min wa ma utitum bil ilmi illa qalila dan tidak kubari daripada ikam suatu daripada ilmu itu kecuali hanya sedikit benar. Nah, jadi ilmu yang diberi ke kita ini daripada Allah daripada Allah tuh sedikit benar luar biasanya. Jadi mustahil aja kan yang sedikit ini mengaku bisa, mustahil yang sedikit ini mengaku alim, gak ada boleh ya. Kalau kada boleh sama sekali kada boleh, kada dianjurkan. Dan jika dikata wajib bagi Allah Ta'ala atau bagi Rasul, maka maksudnya itulah wajib akli. Jelas saja lah ya. Nah itu, jadi wajib akli untuk siapa, wajib syar'i untuk siapa. Paham aja lah ya. Dikisah kayak contoh wajib Allah Ta'ala bersifat wujud, wajib Allah Ta'ala bersifat qadir, wajib Allah Ta'ala bersifat mukhalafatuhu lil hawadis, wajib Allah Ta'ala bersifat baqo. Nah itu wajib kan berubah-ubah. Nah adapun kita contoh nih, wajib kita bersifat hebat, lain kisah ada. Itu kita kan masuk di wajib akli ya kalau leh. Jadi seandainya umpama kita mengiktikadkan, kita meyakinkan diri kita itu masuk di dalam Allah dan Rasul, salah kita. Etikatnya luput kita, seakan-akannya kita hendak umpat ke situ. Nah, itu bang lah. Jadi jangan sampai ada rasa-rasa nangka kayak itu. Jangan sampai sama sekali. Cukup Allah lawan Rasulullah jenang bisi kewajiban. Kita jangan umpat-umpatan. Kita jangan lompat-lompatan jabar Allah. Kita bang lemah, itu ya sudah intinya ya kalau ya. Jangan lompatan. Mbak itu pulang sidik siapa Rasul. Kita bang kada sidik ya kan jelas saja tak balik siapa Rasul. Kita bang kada balik nih jelas saja sudah kayak itu. Namun seandainya kita nih balik jua, oh berarti kelihatan Rasul di mana memakai casingnya. Siapa casingnya? Iya kita gini. Tapi bang nang kita pandang siapa nang balik Rasul nang kita pandang.
Kan gitu tapi ya dua aja pang kada tiga kalau lah. Wajib akli kada tiga kalau Allah lawan Rasul jelas saja kalau pian. Nah sebagai contoh yang Rasul ni aja nalah. Wajib bagi Rasul bersifat sidik, wajib bagi Rasul bersifat amanah, wajib bagi Rasul bersifat potonah, wajib bagi Rasul bersifat apa lagi sebutnya? Tablik. Nah itu. Nah 4 puting sifat. Seandai contoh itu ada di diri kita, umpamanya kita pandang siapa itu kita kan kayak itu, Rasul kan kayak itu. Kan gitu tapi ya. Amun seandai kita memandang si kita kayak itu termasuk kita di situ tak. Amun termasuk baguslah etikat. Salah kah bagus kah etikat? Kada bagus. Kada bujur etikat amun kita memasukkan diri kita ke situ. Dikarenakan 2 buting aja hukum aklipon Allah lawan Rasul. Nah itu Pak. Tapi kalau seandainya kita ada visi yang kayak itu, kita diberi Tuhan kawa mentablik, kawa kita mendakwah, kawa kita dalam situ bisa aman. Oh berarti Rasul juga amanah lain kita. Nah itulah yang jelas sejaleh hukum akli buat pengikuti bujur-bujur. Tegang jajar guru bahari itu apa? Mengatakan tapi insyaallah bahan bini alim, insyaallah alim pada nama membaca insyaallah ya Allah, insyaallah ilmu daripada Allah Taala syukurilah ya. Syukuri Allah Taala beri kita ilmu seberataan. Mudah-mudahan kita seberataan ini mensyukuri ilmu yang daripada Allah Taala, itu pang dikata oleh sahabat Nabi kita dah. Nang itu pun juga dari keluarga Nabi kita Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa jalla sayyidina ana abadun ila man ta'allama harfan wahidan. Aku ini sebagai hamba bagi orang yang melajari aku 1 huruf ya Sayyidina. Nah, saking menghargai, saking pahamnya Sidin dengan ilmu itu ya Sidin. Siapa yang melajari aku seakan-akan aku ini jadi budaknya sudah. Jikalau inya menjual aku untuk pemakan inya, aku ridho ya Sidin. Tapi jikalau inya memerdekakan aku kada apa-apa juga ya Sidin. Itu saking hebatnya Sayyidina Ali tauhidnya telah biarnya memandang ilmu tujuannya daripada Allah Ta'ala. Dan yang menyampaikan ilmu itu Rasulullah. Seandainya yang menyampaikan itu menjual inya pun benar inya, kan gitu. Nya 2 tu aja pengmanunya, pamarannya 2 tu aja sudah itu ya intinya ya kalau ya. Pamarannya tu 2 ikung tu aja. Itu jelas lah insyaallah jelas. Sampai-sampai ujar guru bahari itu sudah paham di hukum akli, sudah paham di hukum syar'i, sudah paham juga di hukum adi. Tinggal lagi banyak-banyak lagi berdoa kita berdoa. Mudah-mudahan diberi Tuhan nur nang bagus, diberi Tuhan nur nang belawas-lawasan ada di hati kita nih, mudah-mudahan ya Allah. Insyaallah Tuhan beri itu seberatan. Laranglah ilmu telah yang dari Allah Ta'ala ini larang benar. Sekarang kita ini kan ada harganya dibanding 1 ilmu tuh, kan ada harganya, itulah ya. Itu dua ikung aja kalau orangnya lah. Wajib bagi Allah, wajib bagi Rasul, titik sudah. Jelas saja lah biar sudah tak, enggak jelas saja sudah. Habis. Maka tambahannya telah ya. Maka dimaksudnya itulah jaiz akli, dan jika dikata jaiz bagi mukallaf membuat misal, maka maksudnya yaitu jaiz syar'i. Jelas saja amunnya jaiz akli tetap kepada Rasul, tetap kepada Allah. Nah tapi kalau seandainya bukahnya ke kita, pertanyaannya seandainya itu kita ya kalau lah yang dijadikan contohnya tuh. Jadi kita ulah itu jaiz apa tadi, jaiz syar'i. Nah sama aja mukallaf juga ujungnya, sama aja ya kita juga karena jadi anunya tuh. Jadi kita ini bukannya ke syar'i, bukan ke akli kan ya. Lah jelas lah ya. Kita ini bukannya ke syar'i, bukan ke akli. Jelas saja tuh insyaallah. Jaiz itu yang harus selabian. Sebagai contohnya Allah Ta'ala bersifat harus apa jar. Allah Ta'ala boleh jadi memperbuat yang mungkin atau meninggalkan akan dia.
Nang jais bagi Rasul bang kawin ya kalau ya. Batu nang apalagi pulang garing sidin, makan sidin, minum sidin, itu nang jais bagi Rasul tah. Yang kita ketahui di dalam sifat 20 ini juga semalam ya kalau nah jaisnya kita panggil orang lebih jauh nggak kayak itu juga, cuman jaisnya kita ini boleh jadi garingnya kita kadang kalanya garing kita lupa, nah itulah kita. Nah adapun Rasul kada garing kada sing lupa Allah Ta'ala. Itu jaka bahasa Rasul atau jaka bahasa pulang contoh pulang nang lain. Kawinnya Rasulnya syiar benar ada kita nih kawinnya kita nih lain syiar syuar sumat ka apa ka ngaran kalian sumat ya nah itu telah tapi kenapa bapaknya hendak mencobai ya kalau ada bapak apa aja nikah syiar anbiya wa syiar salihin ya, nikah itu syiarnya nabi-nabi dan syiarnya orang soleh orang yang baik-baik ya kalau aja tapi insyaallah ulun bersangka baik aja tuh insyaallah kalau nyobahan pian nih kayak itu insyaallah lo bersangka baik dikarenakan kenapa kawa babini dua tuh orang soleh sudah ya kalau lah tadi pang hadisnya di situ tadi pang sudah hadisnya jadi orang nang kawa syiar apalagi buat penuntut ilmu ini bisi bini dua bagusnya suka alhamdulillah kata bapak biar ulun cekong kata bapak jodoh dulu lah kita bahasa pulang ulun mengaji lawan bian ya Allah ya Rasulullah ya Habibullah ini bagus saja telah bian kita bagi 3 di dalam pengajian ini ada kalanya kita menampilkan jati diri kita nang bujur ada kalanya kita tampilkan jati dirinya Allah Ta'ala ada kalanya kita tampilkan jati dirinya Rasulullah. Jadi bisa kita menebak oh ini di sini, oh ini di sini, oh ini di sini. Nah itu tah. Insyaallah alim bahan ini paham insyaallah pada ulah nang kisah inilah. Insyaallah. Insyaallah. Bermula yang wajib bagi Tuhan Azza wa Jalla dengan tafsil, dengan secara ringkas, dengan secara ini ringkas kah tafsil telah. Dengan secara tafsir dengan secara terurai lah lain pengringkas terurai. Inilah 20 sifat yang telah berdiri dalil akli dan dalil nakli atasnya dan tersebut di bawah tiap-tiap satu sifat dengan maknanya beserta dalilnya beserta lagi tersebut kepatutan kelakuan orang nang beriman yang mu'taqid yang berpegang pada Tuhan yang bersifat dengan sifat-sifat itu maka itulah kelakuan orang nang beriman sempurna jua itulah ya. Jelas saja tu yang alawian artinya kena dikisahkan Mbah Tuntung sudah paham dengan hukum-hukum yang dikisah tadi hanya dikisah tentang wajib bagi Tuhannya wajib bagi Rasulnya kamu sudah tahu yakin kayak itu insyaallah nang 20 sifat ini nyaman kena insyaallah seandainya contoh Allah Ta'ala itu bersifat wujud nah si kita pun kada bisa masuk ke dalam situ kenapa dikarenakan wajib akli Allah Ta'ala wajib akal itu hanya gasan Allah lawan Rasul kita kadang masuk ke situ lah jadi maksudnya Allah lawan Rasul itu pangda nah cuman si wujud ini gasan Allah bukan juga gasan Rasul nah bukan juga gasan Rasul gasan Rasul kita belain pulang ada kena pelajarannya wajib gasan Rasul itu di mana oh di sifatnya sekalinya nah di sifatnya tuh apa sifatnya sidik sifatnya amanah tabligh fotonya ada di situ di situ sifatnya yang kita wajib yakin seandainya sidin bersifat nang kayak itu sidin aja nang bersifat nang kayak itu kita apa nggak ada kita dasarnya hina apa aja wujuduka zambun la yuqasi bihi zambun nah kita berata kita ni nah diri kita menggawi dosa aja gawian berataan ni kita nih jarang kita nang sempurna kita sehari semalaman nang menggawi nang di anu ta nang disuruh wujud Allah Ta'ala jarang apa aja setengah perkataan ulama nang kayak itu ya kalau wujuduka dzambun la yuqasi bihi dzambun
Jadi ngalih kita jaka mencari kita sehari semalaman kita ingat kita melakukan nang kada dosa tuh kadang ngalih untuk zaman sekarang nih ngalih benar. Jadi kita kan diri kita nih hina ya kalau kita nyatakan kita tetap akan diri kita ini disebut hina benar hina. Abajal al insan mahalul khata wan nisyan. Manusia itu wadahnya khilaf dan wadahnya lupa. Itu jelas saja sudah wadahnya hilap wadahnya lupa bolehlah kita bersombong-sombong ada boleh sudah wadahnya nah itu karena sampai situ jigin lah biar sedikit barang kita baca mudah-mudahan berkah dunia wal akhirah. Mudah-mudahan kita berkah membaca kitab sifat 20 dengan keberkahan itu juga mudahan kita ditambah-tambah keimanan kita lawan Allah lawan Rasul dan mudah-mudahan kita ditambah penglihatan akan jati diri kita seorang kayak apa kita ya kalau mudah-mudahan diampuni kita dosa keluarga terkhusus dosa orang tua kita seberataan dan mudah-mudahan juga kita selamat dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal.